Non si tratta di pensare matematica, l'agonia è gioco, la chimica, apología al drama in cada una de mis líricas, contándote comedias que acabaron siendo trágicas. Lágrimas para mí son temas, no penas, apenas puedo verlas claras. Ánimas que se llevan mi cuerpo al éxtasis, me queman como arena y me llevan a mi mundo gris y trato de salir de aquí como pueda, atrapado al pánico en este constante bucle. Me siento como aquel atónico en un sueño lúcido, capaz de distinguir colores a través de... A veces pienso que he llegado hasta el fin. La cuerda es la única que se acuerda de mí. En tal momento crítico tengo que sonreír, pero la mente del payaso no entiende de ser feliz. Y estoy harto de ser el que tenga que estar bien. Para todos sí, pero para mí no sé. He dejado de lado cosas que quería hacer por estúpidos que me dijeron cómo debo ser y qué me queda. Llorar, ponerle buena cara a los demás. No quiero ser una persona títere, quiero desatarme, volar, llegar a lo más alto y luego perderme, irme, evadirme de mis sentimientos, llegar a lugares desconocidos y no miento. Cuando digo que la vida se resume en un momento, significa que en un solo minuto puede haber mucho más tiempo. Entonces siento que para vivir no me hacen falta más de 3 minutos y sé cómo aprovecharlo. Gastaré mi tiempo en todo aquello que me gusta hasta que se apruebe mi conciencia en descanso letargo y me quemo. Me desangro, no me importa nadie, solamente mi diablo. Al mismo con el que antes hice un pacto, que dejaré mi alma solamente si me ofreces algo a cambio. Te prometo luz, te prometo paz, pero primero me tienes que ayudar en algo. Todo lo que tengo atrás era dejarlo a un lado, empezar a quererme y quitármelo tu rechazo. Mas no se trata de pensar en matemática, la agonía y yo, pura química. Encerrado en otro oscuro plano en el que cada paso es un tropiezo más para el cuaderno de bitácora. Atrapado en el lugar al que fui a parar tras la búsqueda fallida de felicidad. No existe, es preferible quedarme callado, tumbado y reflexionar. Es imposible ver cómo el viento dirige el sentido de vidas ajenas y sigue siendo el motor de mis alas. Y cada palabra que suelta se escribe. Cada persona es un mundo y cada uno comete muchos fallos incorregibles. Somos gigantes ante la hormiga, pero ante un gigante somos invisibles. Es factible pensar otra opción, creer en mí mismo, creer en un dios, huir al nihilismo o oír otra voz. Yo sigo el ritmo de mi corazón, piso con ganas el suelo que alguien me dio, gracias a quien levantó el sueño de un niño pequeño que llevaba años creyendo que era inseguible. Se trata de asumir que es matemática, ya no quedará un legado que dejar. Vivimos, caemos, morimos y vuelta al punto de partida del que salimos. Metido en una muchedumbre, todavía puedo ver la soledad. Quiero que se acabe esto, en esta letra protesto por todo lo que falta en esta puta sociedad. Quiero hacer lo que me gusta, que verla mientras describo un paisaje tan bonito que no quepa en mi razón. Hacer ese sonido que te llega a los oídos y que pase de manera directa a tu corazón. Que la gente me las cante mientras estoy de concierto, aunque sea hacia el espejo medio de mi habitación, para desatar el nudo que está atado en mi garganta y que todos mis gritos dejen de ser de dolor. Sí. Yeah. Me siento bien, pero el pecho dice no, no me jodas. No, no soy Jesús, pero me encontré algún Judas. Serpientes y escaleras, va a tirar los dados. O te hacen subir o te escupen veneno. Truenos, rayos y centellas, yo echo chispas. Finjo que todo va bien, aunque en verdad me crispa. La gente pa' mí es una plaga de mangostas. Van de mariposas, pero joden como avispas. Zigzag, trato de esquivar la marabunda de gente que va de valiente, pero se lo inventa. Asco, todo el mundo con el alma en venta. Si Dios los cría, es culpa suya, si luego se juntan. Apunta, toma nota y luego recuerda. Cuanto ladra el perro no influye en cuanto te muerda. La fuerza de la chispa no influye en que el bosque arda. La vida nunca se abre paso en un mundo de mierda. Ya me cuerda, ya me encargo yo del resto. No sigas mis huellas que nunca he dejado rastro. Traté de tocar las estrellas y volverme astro. Ahora tengo 2 agujeros negros en mi rostro. Agosto se hizo como invierno en este cuerpo, que aunque lo veas congelado es un infierno. ¿De qué sirve enterrar la pena en el cuaderno si cada vez que escribo en otra página luego las cargo? Cargo con un dolor que a veces hasta asusta. Y aún no sé decirle basta. Normal que no sea justa. Saqué la verdad a subasta y a nadie le gusta. Busca, pero hay cosas que llegan si da la gana. Como la conexión que surja entre 2 miradas. Como la sensación de amor entre almas lejanas. Como este corazón que a veces late y a veces nada. Y esa nada puede eclipsarlo todo. Te lo explicaría, pero tengo los labios cosidos. Me ahogo a los pies, mis miedos atados. Por el mar de sangre en el que me he metido. Dolido no. No es la palabra exacta. Perdido sí, es la definición perfecta. De perderme he aprendido que la marca que más ha dolido y me ha enseñado es una herida abierta. La puerta con pestillo echado y yo sin llave. La herida sigue aquí y en el pecho no cabe. Mucho sol por fuera sí, pero por dentro llueve. Y hay gente que tan solo sabe alimentar mis nubes. Tuve mucha fe, pero me hicieron perderla.
y mucha paz, pero me hicieron lucharla. No tiene gracia la felicidad si hay que fingirla, ni la tristeza si no sabes enfrentarla y darla. Razón sin entenderla no me sirve. La vida es muy bonita, vale, dímelo en la morgue. Nadie entenderá tu peso hasta que lo carguen. Muchos me preocupas de quien no le importes. Cortes en la base y en el alma van a juego. Nombres tallados en carne, grabados a fuego. Siguen quemando por más que yo apago. Soy mago de las frases, de los sentimientos ceros. Esos cuervos andan siempre tras mis ojos. ¿Recuerdas esa puerta? Ellos pusieron el cerrojo. Sé que me desangro fijo si solo me rajo. Y dicen que para abrirla les enseña algo de rojo. No hay atajos para salir de abajo, no. Muchos charcos y muy pocos lujos, sí. Quieren fajos, yo marcharme lejos. Solo marco otro punto fijo. No hay atajos para salir de abajo. Muchos charcos y muy pocos lujos. Quieren fajos, yo marcharme lejos. Solo marco otro punto fijo. Ahora marcho a repetírselo al espejo. Estaba aguantando para no darme un beso, lo siento. Vale, solo... Pero la verdad es que me estoy de fachero. Solo un minuto, vale. Estas batallas, va a haber un artículo de Gallos del Norte, donde pasaré toda la información, y supongo que la semana que viene estará toda la información y toda la pesca. Y si podéis quedaros, nada, un minuto solo para haceros una foto a los finalistas, sí, y luego con los semifinalistas, si están. Vale, sí que están. No, solo eso, nada más. Luego, pues, el bebedito. Me lo dais en 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Sergio Cerdoa.